Avoni wenzekile ugqibeleni mani kunzima kule ndawo emvuleni. Avoni bese ndilikhulula iqulo mani kodwa uZenande wala mani ndathakazela emvuleni fundi. Awude wakwala mani uZenande kuyigxibilile foni kwakho isibindi esinenhliziyo kanti neenyuzi zikhona. Kaloku banxaniwe ekhaya fundi. Kodwa hani ubheke ekhaya benzaxa kwezinto eziliqela ezenifunayo kweli bhayile emdaka mani. Nini usile manje ndinento ezimbala ekufuna ndizilungisile manje kwalapha phambi koba ndihambe bake ndiyafuna kunde ndifuna nje uziqhawulise bese ndizicingile bese ndimkile lapha ndaqona nami ndibuye ndidinga uboya manje ngoba boya la nketshana yoboya bendiyisebenzile ndiziba sabuhlula ndizabanika bunjalo bawuzibonela bona loo nto bandinike yona ndayithatha khona manje intombazana ibisanda ufika apha kuthiwa jonga bezayo ingathi yaziqale xa ndiqala uqaphela uba ndifuna uyifaka into enhloko ndakumatshini konxaki ikhona manje ingxaki abenayo phambi koba afike kum kodwa kandiyiqaphele ngoba ndimthatha pha nani embuyisele ke ngokulala ndawo bendimthatha kuyo ukubana ngaba bakhe balungise laa nto ngoba ngokutyeke le miqoqo kanye le mna ndizawufika ndinxibe into kuyo kodwa ke bekakumandi ngosasisingele ezilaleni uba intonga yakho ubuyadubula xa ugqityiwe ngoku kukho la mabhongo ke umlanti kunomgcana wayethi siphethwe ngamabhongo silibele ukufaka izinto ngaphambili emibhini soze sitye inyamakazi ningena ngamabhongo ngoku nifaka ii-silence hayi andiyazi asikazotya nyamakazi yadlala nina wo la mabhongo ayaphinde yazifumana ngofuna ndileyazi uba ndizawulungisa laa nto ke ngoku laa ntonga Avoni uqale wakhumsha ngemiqoqo wathi ku-1010 kanti bendiwuthathe kuyo utyekile ngoku andiyazi uzawulungiswa ngubani. It's metric. This is UNC. It's an American thread. So the two is not compatible. You can't just put over here now. This is 12.7. So you can't put a 13/1 on here. You have to go with 12.1, which is too thin. Avoni mfana bengathi ndinochuku kodwa umuntu uke waqala wakhumsha manje sendiyiqonda uba akho ndizawulunga apha ke kuyakhunyushwa ende kodwa yabona iba ngathi nyani ndinochuku ndidla ngoyibona le nto noba umntu kwenzela ukudolopha ubeke umntu waqala wakhumsha libala akho nto izawuphinda ilunge isuka kuloo mntu akho nto intle izawusuka kuloo mntu hayi Avoni ndinze ndiyile manje ndibuso boya ndiyobushiya ndibe nazo into ezimbalwa ndizilibalayo bakhe kukho amanani abhaliweyo abhalwa ngegama lakho kodwa kona athengeka into ngenyaniso athengeka mani into ngenyaniso ndinayo nyani inhliziyo ethengekayo andifuni uxoka yathengeka uba into ngenyaniso ngathi ngendiyikhupha mani tyhini zawunani ungayikhupha ndinayo into engathi ndinako ithembe ikho nto endiyilungisileyo endize nayo ngoku kutheni ke ngoni ngamnika umntana ithuba enzele into ekufanele uba uyayenza ebeyenzile ngaphambili ibe lisuku lakhe Avoni ndifike funi kukulisa pha yenza indlela bulisa vele ujonga ezintweni zabavela amanani nyani ngegama kungabi nani kodwa ndibe ndisithi baye ndiyacinga ubuvalo obuhlala ndathi lo mfa unawunikezela mana likhulula igqulu ndibe ndibe ndakululanga ungumntu wabambe uqhubeke imphakathi dinawo Avoni ndibe ndiqonda ukuba nami ndime ngomane ndisitsho ndithi ndimdala sadana ugqibelisa mna lo mfa hlabela udumo lo ujonga intonga 5 o'clock. It's quite windy, so we're gonna try, but you can see what it's gonna do on 100 and 200. After that, it's gonna be too windy, but let's see. Ndilinde lo mfo behlabela udumo ukuba makhe sowujonga ukuba intonga zithetha inyani na kodwa kuZenanda nasikroko ndibe nalo kwihlombe into intonga inyani simakhe ihambe kuba le nto ndiyilungisileyo incinana na bendiqonda uba mhlawumbi kanye ke binto bendiyirokela make siye sibone uba uzawuyenza njani intonga inyaniso nayo into ethi ke makutshayele uZenande phaa xa ndifika kusasa uZenande machithi iyeza kuqala kusasa alandele intonga inyaniso uZenande aphinde akhokele phinde ulandele intonga inyaniso ndingayi ndisithi hayi namhlanje yimini kabani hayi funeka Avoni lamalungiselelo ebehlabela udumo kwayena wathi make siye emangweni kunye lana kamalungiselelo kule ndawo yabo fondini ubomi bakusezulwini emhlabeni madoda ikana nayiyo livele ngemithi fondini bendiqonda ndiyayazi kuZenanda naqala nto make sibone kodwa izintonga siwenzile amalungiselelo onke into endiyaziyo ngoZenande noba kuyiwa apha noba kuyiwa phaa ukhona kumoyana okhoyo kodwa siziwuphatha nto ezawubangela uba kutshintsha-tshintsha izinto into ezakwenzeka xa sizawuthumela sithumele sibone ukuba kwenzeka njani
Uyabona ke fonini mina ndiyakwazi ukuhlala nomuntu ndichole ndizicholayo xa ndiboma ndingafunda kwezi endiboma hayi ezi andizidingi ndiyazilahla ndiyena kunazo izinto azithethayo ndibona uba ndingachola phana ndizithathe izinto ndizisebenzise athi ke yena hayi funeka ude uyilungiselele umgama othile ndithi ayakho ngxaki masiye ngozena ndisawubona. Up to 500 meters Yeah. with 30 shots. 20 shots. With the AR, 2 minutes, 3 minutes. That's it. What can you do more? Into enyanzo ndiyiphethe ndiboma ndibekuzena ndicaleni ndiyalazi lakhe ibala hayi into enyanisa ayilungi efondini noba sekutheni zikhona izinto esizihlabileyo ndathi hayi masibuyele nomva ndizayikhula soyilungise izinto sizibeke bucana sehlulahlule zonke ezi zinto into ongenyaniso zimbhidisayo ukwenzela bazokwenza le nto eyenziwayo ekhaya apha isiko ayilungi efondini ndizamile ayenzeka ngehlobo endifuna ngalo funeka ndilungisile ndithenge ezinye intloko ngaphezulu akho nxani ndizayibeka bucana. akhe aye efondini boma kakuhle yonke into uzenzile mani yona hayi isetyenziwe leya into ngakakuhle. You have to understand your scope as well. I don't like the whole time inside the angene kuzenanda ayenze njengesiqhelo ndibe ndiqomba bekungekho nto ndingayilindelanga ngaze ungayenzi. Kucaba uzenande hayi masimthumele kumgama ongathi uphindaphindene naloo nto waziyo mna wesiqhelo ndidla ngokusa ndithi hayi makuyiwa kongxaki ndiyayazi mna nto. No, we're not. Is that 223, yeah? 270. Okay. Let's go 200. Let's go 200 first on that gong. Okay. 270. The 270, if that shots of yours was right, high like that, on 100, dead center, dead center on the 200. What do you want? What do you want more? Out of the 270? No, it's accurate enough. Yeah. That's the heart of a kudu. Does it have tots or not? No, On the floor. Kodwa hayi kawuthathi leya mintonga funa uzobona lo mehluko funeka ngokuzazi uzawusebenzela kulo mehluko ubonayo kule nto ikuzenanda akawungxaki kodwa lungisa le nale nale ndithi ayakho ngxaki. The gong, I should say 200 dead center. That's the 2 that side. So we started 2. Let's go for the 2. So yours is not. Oh, you can't see the round this side. I mean, 200 dead center on the cross. okay. Is hy duidelik genoeg? I like that sound. Right, then you go slide to your right. Fonini intonga elungiswe ngolu hlobo madoda hayi akho nto ingayenzelwanga uba beyomntu omnyama ngendisithi amasiko onke iwenzelwa akukho siko lingaphandle akho ntsonyama engakhange iyitye efondini uba bengumntana ndithi hayi wachama wayeka. First dot below the cross. Okay, so you can shoot. It's not your gun. No, is it? So you can shoot. It's the gun. 500, last dot in the bottom. Okay. Last one. Yeah. It's 300. Yeah. It's the first one. First one on the bottom. 400 is the second one, but there's no 400 now. Yeah. It's lying down. Yeah. So it's So 5. then you skip one. You take the last dot. 500 dead center. Ewe kona xa intonga ilungisiwe uyathenga uqomba ubawela yona kona ndiyaphinda ndiyarhoxa ndithi hayi mani intonga enyanzi ikhona intonga enyanzi ndizayilungisa ibe yile nto funeka ibe intonga enyanzi. Ngayithatha 243. Ngathi 243 ndizayikhangela. What I'm thinking of is I'm gonna have to get a 243 and just invest in great scopes. First focus planes are great. First focal. Don't go second focal plane. It's too much guessing. Fonini kumgama okude gqithi ke ngokugqibela ithunyelwe napha iyofika abuze uba yintoni ke ngoko nophinde uyifune xa ubuza nza ngolu hlobo. Ndiqonda ndiyayiva le nto ayithethayo ndiyathengeka futhi. See, what do you want more? Nothing. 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 First focus. It's reloads. Eh?
First focal plane. Afanele ndokuzawufuneka ndizithelo zenani ngathi le misile yasho ingqitywayo hey inamawaka aliqela fondini. Kodwa ke udubo mayiyelelene ekubeni ba uthenge enye intonga kodwa kunani ndizayithatha. Yeah. So if I can do this, and I can still tell you where to shoot on that rectangle. But second focal plane, you can't. If you sight it in on number 6 or 8, you must stay on 8. Because if I do that, you're out. Definitely with your holds, you just don't know. The zero is still there, but the holds are not. Holds out. I'd rather save money and buy a... First focal plane. That's why I can tell you where to shoot. I don't even know where you were here. Well, yeah, it doesn't help. It doesn't matter. It doesn't matter. And now you go to the field. You range. You range. You sit there, you take your rangefinder. Yeah. That boost 100. That boost 200. Ovoni zifike emabhedelweni manje ucace kakuhle uba kusasa kuyahanjwa. Libe kwixesha lokuvuka kusasa ndiboma zawudelwa ingubo fondini ungene ezityasini. Kodwa ke ndibe ndiqomba mna hayi laa nto bendiyithetha ndithi ungathengekazi ezinye intonga kodwa hlala nalo na. 5 o'clock from here. From here. Okay. Yeah. Because it's 2 hours roughly. Okay. There. And their Kentucky is open the whole week, whole night, 24 hours. Yeah. So, man, it's better buy something there to eat. Yeah. Kodwa fondini xa ndigoduka nelithi uZenande hayi mani akavumi ngoyise nokwaze kutheni nanaphansi kweziphi imeko. Fondini uZenande man. uZenande akavumi man, akavumi noba into zitheni noba kutheni noba kuthangani. uZenande uhleli nje uyala. Ndinayo into ethi ngoku uZenande ndisamile kwela lizwe belisithi makuzingele yena uyayiphinda laa nto. Andinanto mani naye ngaphandle koba qha ke kumane ufuna umfakela kuba ke ngathi yintokazi yakho kuba ngumntana ke funeka unomntana oyintombazana funeka umnxibisile mani izinto afuna uzinxiba. Ufuna ukwenza inwele zitsale okanye ufuna uthenga eziphi imisile amahashe makayifake. Kuzawufuneka ndimkhangele imisile yehashe. Ndizame ngoku into ngenyaniso kulo nyaka kuzayo uba ibe sendaweni mani. Ndiyafuna inyukele ngasentla laa ntombi, ndiyafuna kakhulu. Fondini bengubo zithi xa seziduda zibe nesiduko ezizalana nesam kucacile uba sivenanga ngoba kusengoku yangathi bendilele iniguqele fondini ndazikhaphe ezo ngubo fondini ndangena ebhulukhweni ndanyuka ilali fondini. Uba kaloku udumo lihlatyelwe fondini ngapha ngasentla imimango asiyo yethu. Efondini uba ziyazalana ezo ngubo ingani ke ziya kowazo ngoba ndiqomba kuzowazi apha ekhaya. Hayi. Awufuna udumo lihlatyelwe imimango asiyo yethu. Hayi ayoyethu ukude gqithi. Imimango ekude gqithi fondini kodwa ke xa kuhlatyelwe udumo ndiyaliva fondini lisatshole ezantsi ngoku. Uyaphuma umsobo. Fondini imfumane lo mfo sibophelele siye mani. Hayi siyibophe nomhlazi siye kodwa ingxaki ngoku kucaca into yobana ngaba kuyanetha ngapha ngasendla ngoku sizayithini le nto yoba kunetha imvula ngabo le mimango siya kuyo. Kodwa zithi asinawujika sesithe siyaya singayiyo. So hopefully we're not close to the mountain. Because of the rain. Because normally it rains against the mountain. How big But the weather is nice for now. There's cover. Yeah, I know. Let's see. Hey ngakhona kwamafa esiwabonayo uba imvula iyeza kanye into yoba nje bisiza nje inganetha safika phaa ezindabeni izawubakhona ingxaki. Nyhani mani fondini isitude siyowufika kuloo mimango kodwa ngoku isizam siyaxuza into yokuqala ngulo moya ubhudla kangaka ukuthi wawujonga uyabhudla ngathi nani ndiyale nqwelo yenzani ngoku ithethe ngokubuyela kulaa nto ndandiyisele yona uba mayilungiswe. Fondini sifikile kuloo mimango kodwa ngoku umoya wam unayo indawo engathi iyaxuxuzela. Kukho umoya kuqala yongxaki leyo singazingela. Eyesibini andiyazi uba yenza ntoni le veni, andifuni uxoka. Andikayazi uba yenzani kodwa ndizake ndinyamezele ndibone uba izawunzani na. Ndifuni ndinalo ixhala. Ezi ngxaki ziqala xa iziphozisa. Njengoba iziphozisa nje umbane utyiwa zezinto ziphozisayo kakhulu ude ungami nkqu. Also weird because how can the idlings just want to get low by itself like that, you understand? You see what those things like when you plug it in now and see what has changed, you understand? Or what has changed in the motor that caused the setting to change, you understand? So yeah, it's very weird. Yibonile ke ngoku ingxaki ekhoyo yabo. Into ebangela laa nto laa mbane funeka uhleli ume nkqo ungahambi mane ulala ngoba ngolo mbane ulele ungqengqele awungqengqele ikhona ingxaki kodwa funeka uhleli nje uthe nkqo
Buthe ngqo akukho ngxaki kodwa ngonje bulala nje khona ingxaki. Yevoni uJoga zabuza bani kuphi nommango mina sengiqoma sengisemangweni mfana kuyazingela sendibulela ukufika ndawo uyibona enye nenye ngoma uzingena. How far out of you are you, Port Elizabeth? Because maybe the climate is changing also. Maybe we need to tell Nazim that to travel mainly to that side of the world. Now that the climate is changing, maybe now the air is maybe thicker now. It doesn't want to idle because with this management, you need to put an altitude sensor in so that it can adapt to all weathers. Avoni nokufika oku kodwa kubonakala into yoba awawujonga iintloko zenyoka apha kulo mmango. Avoni nxa ujongile lo mmango womile kodwa unikwe le nto fo inento efakwe endlebeni ayifundekele ezizweni kodwa banethemba lamadoda. Avoni hayi isithutho zihambe sityalwa ngokwemimango ejongwe kude xa kudubuleka kamandi uba yonke le ndawo ithambekele kuwe ngokuthi udubula ubumpose into imbumbulu yakho iphela apha emhlabeni. Qoma yuze nana ndifuna nowabetheke funa uyahlale kum esifubeni ngixola ukubetheka mna ngeengqiniba fona ndizafika udilika amaqhuda apha ngaphezulu. Yeyi ndiboma bayayazi uba mani ubusika bumkile buthe edelele kangaka mantoni kunini ondilifuna foni neqhuda. Ndimile apha kwabe kudelika amaqhuda apha ngaphezulu onyuka empunzi nendlala mali kafuna ndikhawuleze ndilunge into yalapha ingathi kuyakhawuleza. Laa mfo bendize naye apha mna uye wathi bamba nantsi into ujonge into ujonga ndibomgama ungakanani usuka kuwe kule ndawo kuyo jopha. Nyhani ke ndandinayo into naye yam ndayibeka elangeni yatsha. Yeyi ndithekelele imigama ndithekelele ndibone uba kakuhle tyhini. Uze nandi angazityebela apho uzawuqhawula izinto izinqa utshive emithi ngelihlunu. Ubona ke ngoku into endiyaziyo ngoze nandi besimlungiselele u-300. Besimlungiselele naku-300 wenza ngehlobo ndimazi ngalo naku-200 wenza ngehlobo ndazi ngalo. Ngoku into endiyicingayo uba kule ndawo ndime kuyo zonke ezi ndawo bendijonga uba ndingadubula kuzo apha embandeni zommango ngu-200 lo mgama ndiwufunayo ke lo ndingazithatha nantoni evelayo. Evonini kuthi ndisahleli mani kube kwibhadi elimnyama elithandabuzayo nje ibibhadi elimhlophe elinomqolo obomvu nje ngoku ibhadi elimnyama tsu elithandabuzayo bendikade ndisithi lixhama ndibona mama ndilithathe ndingalithathi nditse ndilikhombele mpingqondo fane axhoma namabhadi anamibala make ndirhoxe ndingadali ngokwenza into abanga ndizawuphinda inyuke ngam. Ndibona ibhadi elimnyama apha qha ndiyathandabuza uba kaloku la mabhadi amnyama ayathanda uxhoma ngoku ndilithathe ndingalithathi ndiliyeke ndingaliyeki ndithi sendilungile ndiqonde fondeni ndizithethisayo ngoba ke bekuthiwa malithathe ibhadi kodwa lithe gqibha limnyama qonde ndilithathe ndingalithathi thandabuza hayi ndaba mandiliyeke. Evonini kwehleso nasithwa kumbe kwelo bhadi limnyama andibawuli noyiveza loo ndawo kodwa kamazi uqiniseka foni waniwa ngulo mfundi ehamba naye. Ndide nditsala kulo elo bhadi limnyama nabetha itakane funa livuthulula njani. Or question or something. I've yet to quiz. It happens. Evonini kodwa ke ndiwafumene amazwi ukuba ke iyenzeka nakubani na ngenxa yomoya ngoba ke umoya uyayityhala imbumbulu hayi lo takane lundiqheze nalivuba fundi. Abe ndiqonda ndifuna elibhadi limnyama ke base ndizincambi ndizalithatha ndisendibona uba kuthiwa imva. Athi lo mva ayifuni iyenzeka ukuthi sonke laa nto uyakwazi ulibetha ngokungafuni ubethela okanye ucimbe likhulu ulitsala ulijonge ulibethe. Andikaboni into kodwa ndinethemba zikhona zona zininzi inyamakazi bendizibona kodwa zezi zingazifuniyo esizifunayo andikaboni into ndisalindele kuba sawubona ndicinga ke ibhadi lizawuvela. Evoninzi sisahleli sijongile ndingade ndibone into kude kube kanti kuyagqibeka kodwa udutyulwe pha ngaphezulu ngamandla kube kanti udubule entloko lonzakala kuthiwe ke masikhawuleze sizojikela thina sizama ulifumana laa bhadi basiyalibona uba liqabelile qha ngelishwa ke lo mfo bendimbambisa hayi. Belingadutyulwa nandim ke kodwa lo mfo ukhe akalibona ithuba elithi ndaqonde ndiyafuna noliyeka mna lo mfo ndithathe libhadi ngokugwama akaliboni lade lihambe. Hayi ngelingeni walibetha lo mfo ushiywe yimincili mani. Ngokuphanya zibona ibhadi liphantsi ngomthi lichobhile apha ligobile ndathi nali ndathi hayi ndizulithatha kuqala makaqala lithatha walithatha. Fondini ndihleli ithuba elide ke ngoku emveni koko mani ndihambe ndiyowutyalwa ndifike kule ndawo ndime ngeenyawo ndime ndibe ndibomba kodwa ikhona into ezizayo phaa fondini imane ibaneka. Ahamba afika amamvulane fondini kwanzima. Ngoku kandisaboni nempuku fondini kunento ndihleli apha ndabona mandibeke into ngam ecaleni ndihlale fondini ndibukele nje uba kwenzeka ntoni akho nto ivelayo.
Mango mkhulu mde lamabhadi ayadolobha ayisincame siphinde siphethu. Ngafika foni namamvulana. Cacile bathi masiphume ngoba ucacile khona izakwenza. Yabona sithuthe siphinde sibuyele kwemnye umango hayi akho nto napha sinyuse enye inhlamvu pha khona ipoqayo. Khona wena amaqhwayela abonakalayo ibinyamazi zikhona apha qha ke ziyadolopha ngoba ziqhela uzingena. Sihambe indawo ende man singaboni into kumane uvela nje impunzi inyuka ithafa ntweni kwamba asizingela impunzi sikhangela amabhadi nezinyamazi ezizingelekayo ngeli xesha lonyaka. Hey fonini ndihlale kulo mmango ndijonge ngaphesheya nethemba. Hayi ke ucaba bayacikoza bathi nxapho sozuyibone xa kukho umoya ndiyazi kandinabungqina abantu leyo kodwa izinto ziyathethwa kodwa ufumazi uyakwazi udibana nayo lena ngeli xesha kuthiwa sozuyibona. Hayi ungabi nani sephule senyuka isitshayelele impunzi siqabile silandele emva kwayo. Ayiboneni abuye lamamvulane mani kunetha ndichwechwe kakuhle ndifike kulamabhadi sendime phezu kwawo ngoba ndiwabone edolophe ekude ndithi watsha sadibana kanti ndilibele uba iscope esibe sibeke phezulu ngondi xa ndilikroba ndibona amagqabodwa ndiliboni lona lo mzuzwana belendiphe wona lijike lihamba. Hayi intanga akho nto ndingayenzanga bendinyakathisa nango ndisithi ndizawuthi egqiphezu kwawo qha xa ndilikhangela escopini andiliboni ngoku kufuneka ndine ndifane nevidiyo ndithixo ndilibonanga. Hayi wena benayo indawo idiamond khulu ikulo ngoku akukho nto izawuphinda ilunge ngoku xa ndiqabule amaphezulu bendiqonda kodwa tyhini ndandawuthi nanga afundini ajika afuna ujika ndabona leyo bakhona isisulu esifuna ujonga uba kwenzeka nto sithe xa sijonga nana ndibona ukufa kufikile ajika emva kocawo ngoko. Stop. Ofuni zininzi izinto endizaziba zenziwanga kakuhle xa kudutyulwa ukudla ngokubonakala kakuhle kodwa ngoku hayi mani imincili ibiseyiphezulu ugqithi. Enziwe ngophanyazo the xa livela emaninzi abangaphezulu lajike landijongile ndithumela lapha naye ngoku ininzi leziyazo sifunele esibili zilifumana awuthile ngoba onini hayi mani hayi ithe xa ize emaphethelweni heyi kwanetha xa kunetha yehla phana phezantsi heyi madoda ndaba ngathi ndithi xa ndiqala ufika kulaa mithi ngamatyolo la mabhadi alapha phantsi kwemithi atsiba qho xa ndisondela andiwaboni kaloku njengoba ndisiza nje ndithi xa ndikufuphi kuwo indawo ndinalo ibhadi xa ndiqala ulunga liguquke heyi anduluka nyuka onke emka ndafumana thuba ndabuya yabe ngasixhaphaza imvula apho nidyubha ndithe kandibuya ndabe ndiqomba kodwa ngoku heyi hayi sekulela xesha loba ngokuba uba bekuthiwa mhlawumbi kudlala umbhoxo hayi intanga inhlobo benza ifapha evalweni ukwenzela ungaphindi ukwazi udlala funeka baphunguleka abadlali kweliya iqela ngapha ayikhona ingxaki le tyhini fanele sisokudiya ngaka kanti ingozi zawabuya nempande esikhova nosana bake kubekho ibhadi elincinci gqithi mane laa bhadi ke yenzekile loo nto leyo yadwa ikhe yadlala kakuhle gqithi ithuba elide kungabi nani qabele ngaphezulu boneni pha ngaphezulu ndithe xa ndinyuka ndiqabela ndabe ndifika seyiduma xa kuthiwa masikhwele le nqwelo kasikhwela ndithi xa sikhwele ndawukroba phezulu nanga ya ajikele kulaa mango enyuka avela ngaphezulu ndathi yo hayi kwathi khange ndiphinde ndikwazi ukuvana ngendlebe andayinoba ikhona evidweni okanye ayikho andiyazi khange ndijonge kwavidiyo andifuna yijonga ngoba ingqondo yam isekubeni baqatyhini zawungathi isibini namhlanje inyamazi zinanzi boni le mibhadi landijonga lindimele lithe jaju ndadibana ndalikhomba ndatsala hayi lachopha Efonini ubutyebi bukhona ngoku inyamazi zikhona zenzekile zikhona manje izinto endizabe ndiphinde ndizilungise wena ngendlela zokwenza xa imeko zinje qha ke ngozange ke kube kanti kude kube kanti yanetha sisehlathini zininzi ke ngoku izinto ezingakhange zibonakale kakuhle kodwa zizakubuya zibonakala iyayiphila la hayi phila la utasiyo tule hawu ayithi